Un souligne mieux. Demain, j'aurai remboursé notre dernière dette. Ça fait 10 ans que je fais attention. 10 ans. Nous avons vendu nos meubles. Tout notre salon. Nous ne prenons qu'un repas par jour. Je me suis esquintée à faire le ménage chez les autres. Bonjour, Jeanne. Je suis désolée, madame, mais vous devez vous tromper. Non. Je suis Mathilde Loisel. Mathilde? Non, mais comme tu as changé. Maman, on voit un bateau. Va le choisir, mon chéri, j'arrive. J'ai eu des jours bien durs et beaucoup de misère. Tout ça à cause de ta parure de diamant. Comment? Tu me l'avais prêtée pour aller à la soirée du ministère et je l'ai perdue. Mais non, voyons, tu me l'as rapportée. C'était une autre. Toute pareille. Nous avons mis 10 ans à la payer. Enfin, c'est fini. Tu dis que tu as acheté une parure de diamant pour remplacer la mienne. Tu ne t'en es pas aperçue, hein? Elle était bien pareille. Oh mon Dieu, mais ma pauvre Mathilde. La mienne était fausse. Elle valait à peine 500 francs. Il est où? Tu ne verras plus. Il veut plus me voir. Je veux travailler à votre service. Je m'appelle Félicité. Et voilà mes enfants, Paul et Clémence. Votre rôle avec eux sera simple. Les habiller, les nourrir et les surveiller. Elle n'est pas comme les autres. Comment ça? Les gens la trouvent bizarre. Félicité, je suis belle. Vous n'êtes pas à mon service pour jouer, mais pour cuisiner, faire le ménage et vous occuper des tâches domestiques. Je m'en vais. Mais je ne veux pas que vous partiez. Et Clémence? Pourtant, vous l'aimez, non? Oui, vous l'aimez. Je suis prête à faire tout ce qu'il faudra. Tout ce qu'il faudra. Le plan de ma vie est tout tracé. Je n'ai qu'à accepter aveuglément les bienfaits de mon âge. Pour vivre selon le progrès
Il me suffira de lire les journaux et les affiches matin et soir, et de faire exactement ce que les souverains guides me conseilleront. Là est la véritable sagesse, la seule félicité possible. Dès ce jour, Pierre Landry prit les réclames des journaux et des affiches pour code de sa vie. Elles devinrent le guide infaillible qui le décidait en toutes choses. Il n'acheta rien, n'entreprit rien qui ne lui fût recommandé par la grande voix de la publicité. Son raisonnement, au fond, ne manquait pas de logique, suivant le progrès pas à pas, choisissant pour son usage les objets que les poètes lyriques de la réclame célébraient avec le plus grand enthousiasme, il pouvait dire avec orgueil qu'il avait résolu le problème de la félicité parfaite, puisqu'il se servait des plus merveilleux produits de la civilisation la plus perfectionnée. Mais, hélas, ce n'était là qu'un raisonnement. La réalité devenait chaque jour plus navrante. Tout devait être pour le mieux, et tout allait de mal en pis. C'est ici que le drame commence. Hé, beau ténébreux, c'est pour toi que je danse. Je m'appelle Rachel. Tu m'offres un verre? Un bocal, c'est tout ce qui me reste. Eh ben, c'est bien ma veine. On va voir là-bas. Ils sont un peu gras, mais ils boivent du champagne. Je meurs de soif. Oh, il fait... Voilà, ça va. Bonsoir. Bonsoir. Salut, Forestier. Forestier, 6e hussard. Georges Duroy. Baudelaire. Je suis belle aux mortels en mon rêve de pierre, et mon sein où chacun s'est meurtri tour à tour est fait pour inspirer au poète un amour éternel et muet ainsi que la matière. Je trône dans l'azur comme un sphinx indompté. J'unis un cœur de neige à la blancheur des cils. Je hais le mouvement qui déplace les lignes. Et jamais je ne pleure, et jamais je ne ris. Les poètes devant mes grandes attitudes que j'ai l'air d'emprunter aux plus fiers monuments consumeront leurs jours en d'austères études, car j'ai pour fasciner ces dociles amants de purs miroirs qui font toutes choses plus belles. Mes yeux, mes larges yeux, aux clartés éternelles. La rose thé. La plus délicate des roses est, à coup sûr, la rose thé. Son bouton aux feuilles mi-closes, de carmin à peine éteinté. On dirait une rose blanche,
qu'aurait fait rougir de pudeur, en la lutinant sur la branche, un papillon trop plein d'ardeur. Son tissu rose et diaphane, de la chair à la veloutée. Auprès, tout incarne ce fan, ou prend de la vulgarité. Comme un teint aristocratique, noircit les fronts bruns du soleil. De ses sœurs, elle rend rustique le coloris chaud et vermeil. Mais si votre main qui s'en joue, à quelques balles, pour son parfum, la rapproche de votre joue, son frais éclat devient commun. Il n'est pas de rose assez tendre sur la palette du printemps, madame, pour oser prétendre lutter contre vos 17 ans. La peau vaut mieux que le pétale, et le sang pur de noble cœur qui sur la jeunesse s'étale de tous les roses et vainqueurs. La femme aux roses, nue et ses beaux cheveux laissant en vagues blondes, courir à ses talons des nappes vagabondes. Elle dormait sereine au pli du matelas, un sommeil embaumé fermait ses grands yeux-là, et ses bras vigoureux, pliés comme des ailes, reposaient mollement sur des flots de dentelle. La femme aux roses. Or la capricieuse avait d'un doigt coquet. La femme aux roses. Sur elle et sur le lit parsemait son bouquet. Et fond éblouissant pour ses splendeurs écloses. Son corps souple et superbe était jonché de roses. La femme et ses lèvres de flamme et les fleurs de son sein sur ses côtes neigeux qu'elle montre à dessein semblaient aux yeux séduits par de douces chimères. Les boutons rougissants de ses fleurs éphémères. La femme aux roses. La femme aux roses. Lettre du 24 mai 1870 à Théodore de Banville. Cher maître, nous sommes au mois d'amour. J'ai 17 ans, l'âge des espérances et des chimères, comme on dit. Et voici que je me suis mis enfant, touché par le doigt de la muse, pardon si c'est banal, à dire mes bonnes croyances, mes espérances, mes sensations, toutes ces choses des poètes. Moi, j'appelle cela du printemps. Que si je vous envoie quelques-uns de ces vers, c'est que j'aime tous les poètes, tous les bons parnassiens, puisque le poète est un parnassien, épris de la beauté idéale. C'est que j'aime en vous, bien naïvement, un descendant de Ronsard, un frère de nos maîtres de 1830, un vrai romantique, un vrai poète. Voilà pourquoi... C'est bête, n'est-ce pas? Mais enfin, dans 2 ans, dans 1 an peut-être, je serai à Paris. Comme vous, je serai parnassien. Je ne sais ce que j'ai là, qui veut monter. Je jure, cher maître, d'adorer toujours les 2 déesses, Muse et liberté, sensation. Par les soirs bleus d'été, j'irai dans les sentiers, picoté par les blés, fouler l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien. Mais l'amour infini me montera dans l'âme, et j'irai loin, bien loin,
comme un bohémien, par la nature, heureux, comme avec une femme. Ma bohème. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh là là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit pousset rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur, où, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur.